Ekitabo kya nabi Isaaya eshuura ya 48. Ruhanga okwendeza Abaisraeli okujunwa. Muhurire ebi, imwe ab'enju ya Yakobo, imwe abarikwetererwa eiziina rya Isiraeli, abaakomookire omu nda ya Yuda, abarahire eiziina rya Mukama, bakagamba ku bari aba Ruhanga wa Isiraeli, kwonka batarikukikora mu mazima nari omu buryo. Obwo bwona nibeeyeterera orurembo orurikwera, nibeegamira Ruhanga wa Isiraeli, ou eiziina rye riri Mukama ow'amahe. Ebya ira nkabiranga obutakimanywa, byaruga omu kanwa kangye naabimanyisa, naabikora ahonaaho byabaho. Nkaba nimmanya ku ori engangaanzi, n'ebitsya byawe ku biri nk'omusi gw'ekyoma, n'aha buso bwawe ku hari nk'omuringa. Nkabikurangira ira, naabikumanyisa bitakabaireho, ngu otakaagira oti, Ekishushani kyangye ekirikuramibwa nikyo kibikozire, ekishushani kyangye ekibaizire kandi ekiheesire nibyo bibiragiire. Okakihurira, mbwenu reeba ebi byona torikwija kubimanyisa? Okwiha hati niinyija kukuhuriza ebigambo bisya ebisherekirwe, ebi otakamanyaga. Byahangwa hati, ti bya ira, okuhitsya eri izooba tokabihurirahoga, ngu otakaagira oti, Nkaba nimbimanya. Tokahuriraga, tokamanyaga, okwiha ira okutu kwawe kukaba kutakaigukaga, ahabw'okuba nkamanya ngu noija kuba endeebya, kandi okwiha obu waazaarwa okeetwa omugomi. Ahabw'eiziina ryangye naaza kuba ndekire kukugirira ekiniga, ahabw'okuhimbisibwa kwangye naaza kukugumisiririza, ndekye kukwihiraho kimwe. Reeba, nkushemeize, kwonka ti nk'efeeza, nkugyerize omu iziiko ry'okubonabonesibwa. Nyowe ahabwangye, nyowe nyenka ndyakikora, mbwenu eiziina ryangye rijumirwe ki? Ekitiinisa kyangye tindikiha ondiijo. Mpurira, iwe Yakobo, kandi Isiraeli ou naayetsire. Niinye we, ndi ow'okubanza kandi ow'aha muheru. Omukono gwangye nigwo gwataireho omusingi gw'ensi, omukono gwangye gwa buryo nigwo gwabambire eiguru. Ku mbyeta, byemerera hamwe. Imwe mwena muteeranire hamwe muhurire. N'oha omuribo orarangire ebyo? Ogwo muntu Mukama naamukunda, kandi aryagira Babulooni nk'oku Mukama arikwenda, n'omukono gwe guryarwanisa Abakaludaaya. Nyowe ahabwangye nkakigamba, naamweta, kandi mmureetsire, aryaba gye omu rugyendo rwe. Mumpikye haihi, muhurire ebi, Okuruga aha kutandika tinkagambaga mu mubonano, okwiha byaba kubaho ntuurayo. Mbwenu hati Mukama Ruhanga antumire, yantuma n'Omwoyo we. Oku nikwo Mukama Omucunguzi waawe, Orikwera wa Israeli, arikugamba naagira ati, Niinye Mukama Ruhanga waawe, orikukwegyesa eby'okukugasira. Nkakwebembera omu muhanda ogu oshemereire kutoora. Nangwa kuri waayorobeire ebiragiro byangye. Obwo obusingye bwawe bukaabaire nk'omugyera, n'okuhikiirira kwawe kuba nk'ebingonzi by'enyanja. Oruzaaro rwawe rukaabaire nk'omusheenyi, na baijukuru baawe baba nk'omucuucu gwagwo. Eiziina ryabo tiryakwihirweho, n'obu kwakuba okumarwaho omu maisho gangye. Mushohore, murugye Babulooni, muhungye, murugye omu Bakaludaaya. Mukirangye nimuteera akaari k'okushemererwa, mukimanyise, mukibuzye, kihikye aha muheru gw'ensi, nimugira muti, Mukama acungwire omwiru we Yakobo. Ku yaabeebembeire naabarabya omu ihamba, tibaragizire iriho. Akabaihira amaizi omu rukiri gaahimintika, yaayata orwo rukiri, amaizi gaayerekyera. Aha mubi tibahaho obusingye, nikwo Mukama arikugamba.